Piran pun juaq taoq sakaratul maut, adeq saq tepemuraq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq kesakit sakaratul maut niki maraq ibarat tegorok siq gergaji 300 kali, basen hadis. Berembe kenyakit, saking sakit sampai mate ibu siq sakit. Sekarat nih. Masya Allah, mu kurang-kurang, lebih-lebih dengan saq remehang sembahyang, dengan saq tinggalang sembahyang, kenyakit saq sakaratul maut tutuq balung, mu kemelet nginem tutuq balung, tejelasang dalam hadis, ande naiq segare sedunia sin yaq tepinem ndeqne bau puas. Dosa meninggalkan perintah niki lebih beleq ketimbang dosa melanggar larangan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ansyur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yang dewek hormati dan muliakan Al-Mukarram Sanagda Al-Ustaz Muhammad Saleh, S.Ag., hafizahullahu ta'ala. Mudah-mudahan beliau diberikan kesehatan, keafiatan, membimbing kita semua menuju jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Kalih segenap pengurus Pondok Pesantren Al-Fajriyah. Mudah-mudahan semua pengurus yayasan niki diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kemudahan dalam segala urusannya. Mudah-mudahan segala hajat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bijajarin, adeq jari dengan alim, alimah, saleh, salihah. Keluarga jari siq sampun tinggalin dunia, mudah-mudahan diberikan tempat yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, berkat membantu untuk selalu dan selalu mendampingi Sanagda Al-Ustaz Muhammad Saleh, S.Ag., dalam pembangunan Yayasan Pondok Pesantren Pelinggih Sami saat niki. Amin. Allahumma amin. Hadirin hadirat rahimani wa iyyakumullah. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun mangkin suasana lumayan panas. Walhamdulillah, tiang pelinggih sami pulih bermuajahah di tempat niki. Nggih, baun bermuajahah, baun tiang pelinggih sami melinggih, melungguh di tempat niki dalam rangka melanjutkan kegiatan taklim tiang pelinggih sami. Mudah-mudahan panas niki jari saksi eraq jelo kiamat. Amin. Allahumma amin. Masya Allah, ruen jelo niki ya ilip. Ilip siq napi niki ruen-ruen ilip isiq ndeq nukep niki tang, kelepuk. Erupsi gunung napi aran? Laki-laki. Nah, iya, karena arah angin ya tipaq. Nah, beberapa minggu saq sampun liwat jaq beberapa bandara ditutup, penerbangannya dibatalkan karena cuaca. Niki kondisi ya peteng, laguq panas. Ande nukep niki elen. Laguq ndeq ya ukep. Nggih. Ala kulli hal, mudah-mudahan tiang pelinggih sami dalam keadaan sehat walafiat dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Hadirin hadirat rahimani wa yakumullah. Selanjutnya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan tiang pelinggih sami pulih syafaah baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam eraq leq jelo kiamat. Baruq niki sampun pelinggih sami saksikan bijajarin pelinggih sami menghafal. Ada matan Jurumiyah, ada kemudian tasrif, nggih, tasrif. Kemudian ada hafalan-hafalan fardu ain. Masya Allah, niki sangat luar biasa. Tiang pelinggih sami mangkin wayan tendah berajah ngapal. Napi tapal niki selapuq lemaq lamun tuah mate maraq ibarat bijajarin saq tamat sekolah ulaq teuji juluq. Iya wah ndeq ibaratang diriq te. Lamun sekolah andin madrasah sanawiyah, andin madrasah SMP, maaf, andin SMP, andin madrasah sanawiyah, lemaq demen kelas pire? Kelas 9. Akhir kelas 9 atau kelas 3. Kelas 3 SMP niki iye taoq teuji. Ujian untuk napi? Yaq tentuang lulus atau lilus. Nah, neh. Anak-anak kami, santri, santriwati, tinggal pilih mau jadi orang yang lulus atau orang yang lilus. Lulus maunya? Nah, pacu-pacu lo berajah, ya. Yang pertama, lamun tuah taek sekolah ojok SMA atau aliyah, lemaq pas kelas 12 taoq teuji. Lamun laeq araq istilah ujian nasional. UN, araq UAS, macem aran kebijakan bapak-bapak pemerintah tiang pelinggih sami. Mangkin mudah-mudahan saq ndeq araq perubahan malik. Karena biasa berubah menteri, berubah kebijakan. Mangkin kebijakan ndeq naraq istilah dengan ndeq lulus mangkin, ya. Untuk saat niki araq aran merdeka belajar. Ndeq kanggo ndeq lulusang kanak, nggih. Jari berembe-rembe kondisi nilain usaha ngadeq lulus doang selapuq. Nggih. Lamun ndeq bermasalah, masya Allah. Iye enten dunia pendidikan saat niki. Nggih, iye ruan dunia pendidikan saat niki. Sampun tiang matur sapiran kondisi maraq ibarat kupi mangkin pendidikan niki sampun tiang bercerita di tengah ulang. Saq paling poin, lamun bijajarin pelinggih sami niki, waktun saq akhir pelajaran, waktun akhir kelas SMP ujian. Dinyatakan lulus, demen yaq tame SMA, demen yaq tame pondok pesantren yang jenjang pendidikannya lebih tinggi, napi yang terjadi leq niki, payan tetes endah malik. Diuji. Araq sebagai syarat untuk diterima sebagai santri dalam ujian niki, araq saq sebagai syarat menentukan embe posisi niaq tetoloq. Nah, ujian tiang pelinggih sami eleq dunia niki pire taoq yaq teuji lemaq di akhir irup. Yaq ujian endah, saka mangkin taoq teberajah ngapal bagus-bagus. Nggih. Ujian leq akhir tiang pelinggih sami leq dunia niki kenyengken sakaratul maut. Ya Abdallah ibn Abdillah, udhkuril ahdal ladzi kharajta alaihi min darid dunya ila daril akhirah, wa huwa syahadatu alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasul. Enggak anta pesen niki siq mulakin. Nggih, padahal ideal nendah taoq tebacang talkin niki, taoq tetalkinang, taoq teajah, tedampingi kenyengkan sakaratul maut niki. Teperintah desa ucap la ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah. Untuk napi niki? Adeq saq lulus leq ujian akhir. Sengaq ya te ujian. Bagi dengan saq tejagaq sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala leq ujian akhir niki, tejelasang dalam Al-Qur'an, "Yutsabbitullahul ladzina amanu bil qauli tsabit fil hayatid dunya wa fil akhirah." Dengan saq beriman niki, yaqn tejariang tetep angen, yaqn tejariang tetep hafal, ampurayang, tetep jawaban, tetep keyakinan leq dalem angen tentang napi, tentang kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah niki yaqn tejagaq. Berembe caran yaq tejagaq? Tebagi isiq ulama dalam beberapa kondisi. Kondisi sakaratul maut, tejariang muraq sakaratul maut sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampun de nunas adeq saq muraq entan sakaratul maut, Ibu? Sampun. Ndeq mambani base. Bani ndeq bani harus tebani. Sengaq bani ndeq bani lamun wah wayan edaq tadah di, Bu. Harus siap. Napi doa niki, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil." Ya Allah, adeq muraq-muraq gamaq entan sakaratul maut. Nggih. Nuju ndeq bani bedoa, kembeq nyapu ndeq bani bedoa muraq entan sakarat, laun arun ke mate base. Laun arun ke mate base. Nggih, masya Allah. Nenten doa arun mate niki laguq nunas, pirat pun juaq taoq sakaratul maut, adeq saq tepemuraq sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq kesakit sakaratul maut niki maraq ibarat tegorok siq gergaji 300 kali, base hadis. Berembe kenyakit, saking sakit sampai mate ibu siq sakit. Sekarat nih. Masya Allah, mu kurang-kurang, lebih-lebih dengan saq remehang sembahyang, dengan saq tinggalang sembahyang, kenyakit saq sakaratul maut tutuq balung, mu kemelet nginem tutuq balung, tejelasang dalam hadis, ande naiq segara sedunia siq niat tepinem, ndeq naiq bau puas. Nah, ie pun dateng tuh setan. Setan niki yang nguji, kesempatan terakhir dengan tuh. Wah besumpah setan niki, Ibu, kenyengken saq teusir sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala gara-garan sombong. Gara-garan sombong, ndeq mele sujud tipaq Nabi Adam. Nah, niki perlu jaga, Ibu. Dosa meninggalkan perintah niki lebih beleq ketimbang dosa melanggar larangan. Pada-pada dan dosa beleq jaq. Laguq lebih beleq dosa meninggalkan perintah. Tiang pelinggih sami niki teperintah gaweq sembahyang, ndeq temele gaweq, jaoq lebih beleq ketimbang tiang pelinggih sami niki tebalaq inem berem, mun inem berem. Ampurayang, ndiq tuah besuruq jaq laguq niki. Niki gambaran. Dosa meninggalkan perintah jauh lebih besar ketimbang dosa melakukan larangan. Sengaq lamun dosa meninggalkan perintah berarti araq unsur kesombongan. Laguq lamun dosa melakukan suatu larangan bisa jadi ada unsur ketidaksengajaan alias lupa. Ya ampun, iblis niki sampai telaknat sampai jelo kiamat. Sengaq nie saq mun tentang, napi mun tentang perintah Allah. Lamun Nabi Adam diterima tobatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sengaq napi samun gaweq larangan, "Wala taqraba hadhihi syajarah." Jadi, kembali jok pembahasan tiang pelinggih sami saq baruq niki. Kenyengken saq sakaratul maut dengan saq tinggalang perintah sembahyang niki, masya Allah, dateng iblis. Nah, saq baruq niki, waktun saq teusir sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala, iblis niki mulai teancurang sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq hikamun nusijat biyadin hakamat. Nggih, araq hikmah. Napi ongkat iblis niki? Qala rabbi anzirni ila yaumi yub'atsun. Ya Allah, dendeq gamaq ancurang tiang. Ican adeq saq bau irup sampai jelo kiamat. Tekabulang sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala irup sampai jelo kiamat. Mun nunas, ampurayang, mun langsung, lamun bahasa keren saq mangkin, deklarasi. Napi ongkat deklarasi iblis niki? Ya Allah, gara-gara saq turunang, gara-gara saq hinaang, gara-gara saq jatuhang leman surga, gara-gara saq piaq jari hina dina, saya bersumpah, eaq ke boyaq keturunan Nabi Adam seno, eaq tenaq jari kanca leq dalam neraka. Tsumma la'atiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim. Apa lain ayat niki? Wa an aimanihim wa an syama'ilihim wa la tajidu aktsarahum syakirin. Yaq dateng oleq julu, yaq dateng oleq muri, yaq dateng oleq kanan, yaq dateng oleq kiri. Iblis niki yaq goda tiang pelinggih sami. Ye sumpahan, adeq saq araq kancan, lamun bahasan tiang pelinggih seolah-olah aneh. Seolah-olah adeq saq araq kancan lemaq dateng, yaq dateng godan julu, muri, kiri, kanan. Adeq naraq kancan leq dalam neraka. Nah, berarti lamun te perhatian berat. Nggih berat. Lebih-lebih, ampurayang. Leq dalam awak te niki, setan mengalir melalui aliran darah. Daraq niki langan ngalir setan niki, ya awinan lamun dengan puasa, nggih, lamun dengan puasa niki, lamun masih gaweq dosa salaq bukan karena pengaruh setan, laguq pengaruh nafsu. Sengaq lamun puasa, wah terputus jalan yaq goda tiang pelinggih sami. Saq pertama, walaupun saq maraq niki, anden sadari diriq bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala lebih dekat tipaq tiang pelinggih sami ketimbang setan saq baruq, insyaallah yaq telindungi diriq. Yaq telindungi sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe rapetan, araq tu beketuan, teketuan piran, mbe rapetan setan kance Allah Ta'ala tipaq diriq tiang pelinggih sami. Lamun dalam hadis, Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, bukan dalam hadis, Al-Quran, nggih, lebih dekat dari niki, urat nadi tiang pelinggih sami, lebih dekat. Nah, lamun setan niki mengalir mengikuti urat nadi niki, artinya darah-darah tiang pelinggih sami. Laguq setan, ampurayang, lamun desida Allah disebut di situ lebih dekat. Berarti pada hakikat Allah Subhanahu wa Ta'ala lebih dekat dalam pengawasannya kepada tiang pelinggih sami ketimbang godaan setan. Anden yaq sadari diriq, insyaallah yaq telindungi leman godaan setan niki. Tesebut baruq, julu tesebut, muri tesebut, kiri tesebut, kanan tesebut. Wah, jelas. Ndeq tao langan te berkelit, kecuali araq due ndeq tesebut. Ikilah kesempatan te selametang diriq. Mbe saq due niki, atas kance bawah. Saq due niki, atas niki serah diriq tipaq desida Allah. A'udzubillahis sami'il alim minasyaitonir rajim. Bawaq niki di samping te bersifat tawadhu, adeq lueq-lueq entan sujud nunas tipaq desida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembeq nape bawaq entan cara sebut setan niki? Gara-gara, nggih, gara-gara setan niki, ya ampun, ndeq tao begoda langan bawaq niki, karena waktun saq gaweq dosa niki didasari dengan kesombongan, ngangas-ngangas diriq ente. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Nah, ujian akhir, Ibu, tiang pelinggih sami lemaq, kenyengken saq mati niki, akhir hayat niki sakaratul maut, ujian akhir. Mudah-mudahan tiang pelinggih sami termasuk husnul khatimah. Amin. Siap, Ibu? Siap deh. Siap kembe laguq? Siap mati. Oh, masya Allah. Siap, mudah-mudahan husnul khatimah. Niki. Nah, berembe dengan ujian selanjutnya? Kan ya, setelah alam dunia, tiang pelinggih sami pindah ke alam akhirat melalui alam barzah. Alam barzah atau alam kubur. Iya, taoq ujian malik tuh. Ujian napi, ujian embe taoq tiaq tetoloq, embe posisin. Lamun bahasa batur saq keren, disposisi. Mbe ya taoq toloq tiang pelinggih sami, kenyengkan saq alam barzah niki taoq tetes. Napi jari tes? Apal di, Bu? Insyaallah apal. Bapak-bapak tiang pun hafal. Di luar kepala. Nggih. Napi niki? Man rabbuka wa man nabiyyuka dan seterusnya. Wah taq sampeang ya pira. Oh, jelas niki nggih. Iya jari ujian telemaq niki, ujian penempatan. Mbe taoq apakah min ashabil yamin, dengan saq selamet, au ashabu syimal, dengan saq ndeq selamet. Itu taoq ujian. Karena hadis Rasulullah menjelaskan, kuburan iya awal akhirat, sai selamet leq alam kubur, maka setelahnya akan lebih mudah. Sai ndeq selamet, maka setelahnya akan lebih sulit, akan lebih berat. Sakaq mangkin apalang niki kunci jawaban. Insyaallah apal nih. Man rabbuka? Napi jawaban? Allahu Rabbi. Apal nih, Bu? Ya Allah, karun apal. Wa man nabiyyuka? Muhammad. Lamun tuh hapal ya sila aruan bae menu aja. Kajo apal jawaban. Ndeq takut ya. Apal ke jawaban, wah, ati ya di luar kepala. Ah, coba mangkin tebuktiang. Kira-kira taon ten dia bejawab. Mangkin Ibu, tang beketuan ataupun bapak-bapak tiang, tang beketuan dengan pertanyaan saq baruq. Dijawab keras-keras. Anggap diriq tetes, laguq dendeq anggap tiang malaikat Mungkar doang. Keserem bao kentuan tiang beriye orang malaikat Mungkar jauh. Oke. Masya Allah. Ah, mangkin tang beketuan. Tang ketuan disiq pertanyaan alam kubur saq baruq niki. Cukup dua, Bang. Dijawab, adeq tegas-tegas dia bejawab. Adeq lemaq bayangan diriq bejawab leq alam kubur, teketuan siq malaikat, "Man rabbuka?" Langsung jawab keras-keras, "Allahu Rabbi." Nggih, siap deh, Bu? Ah, coba sila. Man rabbuka? Man rabbuka? Wa man nabiyyuka? Masya Allah, mudah-mudahan saq selamet tiang pelinggih sami. Amin. Allahumma amin. Laguq mangkin tang beketuan dengan pertanyaan yang sama. Iya ketuanang pelinggih sami malik saq baruq etang ulang. Laguq pelinggih bejawab ndeq kanggo bukaq cakepan. Ndeq kanggo bukaq, ampurayang bahasa setuten, ndeq kanggo bukaq biwih. Bejawab ndeq kena Allahu Rabbi, Muhammad Nabi, laguq ndeq kanggo bukaq niki. Siap, Ibu? Coba. Man rabbuka? Embe jawaban deh. Bejawab. Man rabbuka? Bapak dan sila. Man rabbuka? Wikan napi maksud yang niki? Wikan pelinggih, nikilah kondisi tiang pelinggih sami eraq jelo kiamat, ampurayang eleq alam kubur, kenyengken teketuan siq malaikat Mungkar dait Nakir, nggih. Ndeq tao bejawab, ketaoq teke jawaban, laguq ndeq tao bejawab. Karena napi? Karena raditu billahi rabba wa bil islami dina niki ndeq cukup isiq ucapan te doang, laguq harus buktiang isiq pegawean te. Tiang pelinggih sami mangkin berembe-rembe entan apal man rabbuka wa man nabiyuka beke jawaban, laguq ndeq tegawe perentah neneq daq kenen. Ndeq naraq kenen. Napi sebab saq bejawab eraq jelo kiamat? Ndeq niki, "Al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim." Napi yaq bejawab? Pegawean tiang pelinggih sami, amal ibadah tiang pelinggih sami yaq bejawab. Laguq ndeq tuah gawe pegawean niki, berembe entan ndeq tejawab. Jelas niki? Oleh sebab niki, hadirin hadirat rahimani wa yakumullah, lamun mangkin nggih araq pengalaman tiang. Ya biasa ceritaang pengalaman-pengalaman polisi doang. Nggih. Niki sebagai gambaran, lamun piran tiang becerita, wah ngaji jok niki leq Batu Bangka. Batu Bangka ke aran leq anu niki. Nenten Batu Bangka. Niki leq Dayan Jenggi. Niki jaq tiang takut polisi, laguq polisi niki nyengkalon atur pengantin. Gara-gara ndeq bedoe SIM. Nggih. Lah muwiq ampurayang bulan saq uwiq, nggih, bulan saq uwiq njaq mubaun dang si polisi. Tadahan. Tiang berangkat jelo Rebo, inget nang. Saq rame razia jelo Rebo niki berangkat kuliah, demen tang dateng Peraya, ape bae rame-rame angen tang usah. Ndeq tang tulak los dang. Los pas dateng IPDN niki muk tesetop, tesuruq jok kiri, mah telang banteren, ndeq tegitaq si polisi nuangan tang. Nggih. Wah, tang ndait amalan niki dua kali tang bedait usah sampai teketuan. Napi jaq amalan? Ndeq naraq amalan napi-napi. Maksud tang wah tang, pertama niki leq Manhal niki, leq pengkolan jalan jalur lama. Tiang dateng, ternyata razia. Nah, ne jaq angen tang laguq lampaq tang bae, anti diq tang tekewaq si polisi niki. Sing tang ngindeng-ngindeng adeng, tang kewaq-kewaq di cara. Alos tang bae. Tang becerita, ape jaq mentere, ndeq wah boleh mentere. Malik uleq tang sekitar jam setengah sekeq leman Mataram. Demen dateng Batu Nyala. Nggih, dateng Batu Nyala, begerenjengan. Polisi niki, napi kan kalau razia jaq. Laguq kan ndeq maiq idap saq tecuekang. Aran tekewaq, mbe lumbar, Pak, atau berembe, lebih-lebih jam setengah sekeq malem. Sing tang merhatiang, adeq saq tekewaq angen, ndeq, muntang ngelos. Teparan bode mentere, laguq memang ya nasib, mau uwiq jaq niki jaq mentere bau. Iya inget, telang menteran tang angen. Telang menteran. Nggih. Akhir buka helm, ampurayang buka niki teketuan. Mbe SIM tepaq, ampurayang ndeq bedoe SIM. Mudahan ndaraq polisi dengah. Mbe STNK tepaq. Montor mauq tang nyinggaq, masalah nendah malik. Ya Allah, kemareqan STNK. Senyum polisi niki mun lalo. Mumbait kuncin dang. Ndeq lalo mu nyerang bilin. Kuncin dang mumbait. Mah tetilang Tuhan ijaq angen dang. Buka helm tang dalam pikiran untung-untung ndeq bejubah, beimamah. Bembe beruan, bejubah, beimamah, tebau si polisi angen dang. Nggih. Laguq ajaib nggih, ampurayang dang. Araq doang lengan tepeliwat siq Allah Taala nggih. Tiang buka helm, cara besongkok, celana belo, setil, nggak lo kuliah lengan. Bara dengan getuk leq muri. Mbe lumbar usah tang serep sekali. Mbe tok wah tangga dengan ni angen. Laguq dalam benak tang, milu mbade jaq kena razia angen tang. Ndeq kadu seragam polisi soal. Seragam maraq guru niki, PDH niki, aduh kan. Milu mbae kena razia. Tao jok Mataram adeq ngono kene. Mbe montor, tang perituq montor, mbe kuncin nik. Langsung ngulahang, "Komandan, sekeq," basen. Langsung tulakang kuncin, hebat dengan ni angen. Hebat dengan ni, berarti araq saq kalahang mentere telang niki dah. Hebat, mun tulakang kunci niki, mun pesen tang. Lamun araq razia leq Batan bareh, side tulak, ndeq tao tulung dun. Siap angen tang, ha? Mu endah tie de bayah pajak montor tie 500 side mayah, oleh 2023 dia pajak base. Dia montor tiang angen tang. Oh, saq penting aman, berangkat tang terus. Demen tang dateng Jonggat, payen tang mentelah. Gitaq pengumuman libur kuliah. Khawatir ke tulak lengan baruq ndeq semelidap saq tetulung malik, mun tang ngelining. Niki Pringgarata langan tuleq. Saq poin saq baruq kan masih araq dengan tulung. Yo, apa kaitan kance cerita? Dendeq de bae cerita niki. Napi yang ingin tiang sampaikan, mangkin araq sempat tetulung siq semeton jari. Walaupun niki ndeq tang kenal sampai saat niki. Embeh ngedoq tang bedait, ndeq tang kenal. Dait berembeh ngedan aku tang. Padahal dalam kondisi ndeq kadu napi aran. Ndeq cara besongkok, ndeq cara anu. Laguq masih naku. Araq sempat tulung. Mueraq leq alam kubur, Ibu. Man rabbuka, endo juluq lo beketuan, lo ngaji jok Al-Fajriyah malik. Ndeq naraq waktu. Muye ndeq dapet jawab, "Man rabbuka?" Mu basen jaq tegitik siq malaikat. Naudzubillah, summa naudzubillah. Nah, kira-kira mangkin, berembe idap, berembe idap linggih sami mangkin. Saq baruq niki kenyengkan teketuan, "Man rabbuka?" Niki poto nelaq kuah tao. Tao ke jawab, laguq ndeq tao sugul. Mbe terebek, wah araq jawaban itu, niki semakin nyakit idap rase ente. Niki akan menambah siksaan saq sebenar, bin siksaan awak, siksaan batin. Oleh sebab niki, lamun tuah buktiang, "Raditu billahi rabba," reden Allah Ta'ala jari Tuhan, berarti adeq rede berembe teperentah siq Allah Ta'ala. Teperentah sembahyang, gawe wah sembahyang, ndeq beketuan kembe ape tesuruq sembahyang. Sengaq ie model iblis niki. Lueq lalo entan beketuan. Bahkan araq dengan saq, ampurayang, dengan-dengan saq ilmu filsafat, mele bela iblis niki. Oh, sebab setan nu, ampurayang, sebab iblis nu ndeq mele sujud tipaq Nabi Adam waktu teperentah siq Allah Ta'ala, khawatir, khawatir yaq sujud tipaq selain. Ndeqne alasan. Saq penting lamun teperentah sujud, sujud wah silaq. Sengaq mustahil Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq perentah terhadap perkara saq piaq jari mudarat. Pasti napi teperentah niki Allah Ta'ala lebih wikan hikmahan. Oh, kembe ape ndeq puase? Kembe jaq puase-puase nyakit-nyakitang. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Gawe luah. Suruq sembahyang, sembahyang. Suruq, ampurayang, teperentah tepuase, puase. Teperentah haji lamun mampu, gawe. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala sekali malik, mustahil yaq perentah tiang pelinggih sami eleq perkara saq piaq jari mudarat. Iblis niki, laknatullahi alaih, ie pun terjadi maraq niki, ie wah lueq lalo alasan-alasan saq baruq. Termasuk endah, araq sopoq kaum, kaum niki teparan aran Bani Israel. Israel, bahasa Ibrani niki. Mangkin nyengke lalo temen tanggal leq media niki perdebatan antara Kristen kance mualaf-mualaf niki. Napi ape tiang perhatiang niki? Ternyata lueq ilmu-ilmu saq mun terimaq langan debat-debat niki. Tentang Alkitab, berembe tentang kitab Taurat, Injil, dan saq perlu pelinggih sami wikanang, Ibu dan anak-anak kami, adik-adik kami santri dan santriwati, ya. Saq wajib imani niki, Ibu, saq wajib imani niki, kitab saq turunang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala araq empat. Pertama kitab Taurat, kedua kitab Injil, ketelu kitab Zabur, keempat kitab Al-Quran. Saq telu kitab niki hanya sebatas imani bahwasanya Allah sampun turunang kitab Taurat, Injil, kanca Zabur. Wajib imani. Lamun Al-Quranul Karim, di samping wajib imani, wajib amalang. Nggih, wajib amalang. Sengaq mangkin lamun tiang perhatiang, embe kitab Taurat, embe kitab Injil, embe kitab Zabur, saq maksud niki nenten kitab-kitab Perjanjian Lama, Perjanjian Baru saq mangkin. Karena lamun kitab Taurat, Injil, Zabur niki saq mangkin niki jauh lueq terubah. Wah lueq perubahan, wah lueq campur tangan manusia. Ndeq ie saq asli saq turunang tipaq Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Daud. Wah lueq perubahan-perubahan. Ie pun turun Al-Quran sebagai pembenar, kerisaq embe saq salaq, dan sebagai penyempurna. Nggih. Kitab Taurat, Injil, dan Zabur, nggih, niki hanya sebatas wajib yakini keberadaan, laguq ndeq wajib, ampurayang, ndeq wajib ikuti. Napi sebab wah lueq perubahan? Nah, saq jari pertanyaan untuk anak-anak kami santri dan santriwati. Kembeq lamun kitab Taurat, kitab Injil, kitab Zabur niki bisa dirubah, taon terubah-rubah. Berbeda dengan Al-Quran. Berembe-rembe enten yaq terubah Al-Quran niki, dendeq neq satu ayat, satu kalimat yaq terubah, pastin kendaitan. Napi sebab? Saq pertama, adeq saq lamun araq dengan beketuan laun, kan pada-pada dan turun leman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taurat, Injil, Zabur, kanca Al-Quran, pada enten leman Deside Allah. Laguq kembeq nyapun Taurat, Injil, Zabur niki jaq taon terubah. Lamun Al-Quran jaq ndeq tao terubah atau ikut campur tangan manusia. Napi sebab? Saq pertama, basen ulama, lamun kitab Taurat, Injil, Zabur, niki hanya sebatas metode dakwah, sumber hukum, dan sumber nasihat. Bahkan kitab Zabur niki bukan sumber hukum kitab Zabur. Nggih, karena Nabi Daud mengikuti syariatnya Nabi Musa. Kitab Zabur niki hanya berisi nasihat dan doa, puji-pujian. Nggih, ya ampun, masya Allah, lamun Nabi Allah Daud alaihissalatu wassalam ketika membaca kitab, ampurayang, kitab Zabur niki suaranya luar biasa. Ya ampun, terkenal, napi istilah niki, terkenal senggeger Nabi Daud. Masya Allah. Bapak-bapak tiang jaq pade jaq araq sewah cobaan niki. Senggeger Nabi Daud. Laguq dendeq maraq pengalaman napi saq mau cerita apiran niki dah. Araq dengan sopoq bajang melet laloq merariq akhir nunas tipaq Tuan Guru. Tunas Tuan Guru, senggeger Nabi Daud niki, oh nggih tebacang senggeger niki, lamun dekayun nih, saq bajang-bajang nih. Lamun mele laun jauq bembeq birang jauq bale dang. Ya? Andang-andang. Akhir tebeng senggeger Nabi Daud. Saking semangat neq baca senggeger, mun lumbar jok masjid. Boyaq Pak Merbot, amaq tiang azan malem ni, subuh. Oh, kenaq nanak. Cemoh lalo Pak Merbot, sade wah tegenti azan. Mu tiba-tiba araq batur bajang dateng, cemoh gati. Laguq ndeq ketaoq angen dengan neq baca senggeger Nabi Daud. Araq ton banceng kenyeng lalo angen. Nah, baca senggeger basen. Akhir pas jam 4 ontaq tures mele ngebang. Endo juluq anak deq mawayan. Oh. Geger lalo. Akhir pas subuh-subuh mu terlambat, tedodoq Pak Marbot. Yo, kami jam azan ongkat. Oh iya, lupaq kamaq, langsung tures ketireman. Demak mik, ndeq noh payah wudu, langsung ya, baca senggeger. Baca senggeger, baca persiapan azan. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Melengo dengan, sai mati, sai mati. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dateng dong dengan. Salaq bacen, saq mulai baca, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Salaq bacen, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nggih, mu rame masjid laguq isin sai mate, sai mate, mu tiba-tiba salaq bacen, kaya nia mungkahan semel taek masjid malik. Nah, bahaya masalah nia aja. Nggih. Jadi Nabi Daud, beliau niki kalau membaca kitab Zabur niki sampai kedit-kedit niki bih melengo, bih milu napi aran memuji Allah Subhanahu wa taala karena keindahan suara Nabi Daud alaihissalatu wassalam. Hanya sebatas hukum, metode dakwah, manhaj dakwah sebagai mauizah hasanah. Nggih. Lamun Al-Qur'an di samping saq baruq niki, Al-Qur'an niki adalah mukjizat paling beleq tipaq Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini pernah dipelajari mukjizat, anak-anak kami santri pernah nggih? Yang namanya mukjizat, nah perlu tiang sampeang endah Ibu. Kembe laun dalam Al-Qur'an yo makan saq menu ye teceritaang mukjizat-mukjizat. Mbe contohan? Saq tesebutang mukjizat dalam Al-Qur'an niki. Leq antaran niki Nabi Musa alaihissalatu wassalam jari mukjizat niki taon piaq, ampurayang, pelewas tongkat berubah jari ulah. Kemudian tamaq ime leq kantong sugulang bercahaya. Makan saq maraq niki model mukjizat. Nggih, mukjizat niki teican para nabi, para rasul niki bergantung situasi dait kondisi. Leq zaman Nabi Musa, dengan saq paling angoh, dengan saq paling hebat, dengan saq paling angoh ilmu seher. Lamun wah ilmu seher paling kuat niki wah paling hebat leq zaman Nabi Musa. Nah, di dalam ayat kan dijelasang, kenyengken saq Nabi Musa alaihissalatu wassalam mengeluarkan cahaya niki, nggih, ampurayang, Fir'aun mun undang selapuq penyeher bertanding mempatung Nabi Allah Musa alaihissalatu wassalam. Nah, kenyengken saq tepatung niki, Nah, para penyeher niki pelewas, araq pelewas tali, araq saq pelewas tongkat, selapuq berubah jari ulah. Ruwet. Mun bahasa pelinggih sami mangkin silap mata. Silap mata. Semanis, oh, silap mata, semanis mata. Pada masih. Artinya niki ruan berubah jari ulah, ruan berubah jari, ampurayang. Tali niki ruan doang berubah jari ulah. Laguq pada hakikat masih dia tali, pada hakikat masih tongkat. Nabi Musa alaihissalatu wassalam pelewas tongkat niki berubah jari ulah, tetu-tetu ne berubah jari ulah. Ya ampun, langsung penyeher-penyeher niki beriman. Beriman tipaq Tuhan Nabi Allah Musa alaihissalatu wassalam. Berdebat kanca Fir'aun. "Amantum bihi qabla an adzana lakum." Nah, pemberontakan ni, kembe pada beriman ndeq pada izinang, ongkat Fir'aun. "Lauqatti'anna aidiyakum wa arjulakum min khilaf, tsumma lausallibannakum ajma'in." Sampai tesalib. Nggih, tepotong tangan kiri kanan. Laguq ndeq peduli. Napi sebab? Karena dia lihat kebenaran. Ketaon ke kadar ilmu. Mustahil. Wah, lamun ya tetu niki dengan bedoe ilmu secara bersumber dari manusia, mustahil ya tau piaq ulah saq tetu jari ulah. Jadi mencerminang bahwa ulah saq mun pelewas tongkat Nabi Musa niki betul-betul menjadi ular, bukan perbuatan manusia, tapi kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala, langsung beriman. Nggih. Berembe-rembe, oh, tetu-tetu mau hidayah niki. Dakan tepotong tangan, dakan tesalib, ndeq peduli. Karena mereka yakin bahwa itu adalah kebenaran. Nah, leq zaman Nabi tiang pelinggih sami Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan saq paling hebat, dengan saq paling ceket piaq syair. Nggih, paling ceket piaq syair, iya dengan paling hebat. Nah, tiang pelinggih sami kenal dengan adab, ilmu adab jahili, syair-syair zaman-zaman jahiliyah. Nggih. Akhir selapuq penyair-penyair niki kalah dengan Al-Quran Al-Karim. Sangkaq lamun araq bija jari pelinggih sami becerita, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki ummi, ummi. Napi kenan ummi? Ndeq tao maca, ndeq tao nulis Rasulullah. Oh, berarti bodoh dong. Bukan bodoh, araq hikmah saq tesipang. Rasulullah niki wajib kan, setiap nabi dan rasul sifat wajib harus cerdas. Laguq Rasulullah ndeq tao maca, ndeq tao nulis. Napi maksud niki? Adeq saq ndeq araq alasan dengan kafir leq kena, oh, nie miaq tie. Rasulullah kan terkenal leman awal, ndeq tao maca, ndeq tao nulis. Nah, ketika datang kalimat-kalimat yang luar biasa dalam Al-Quran, mengalahkan penyair-penyair Arab niki, ndeq araq alasan ndeq terima. Jadi, umminya Rasulullah sebagai penguat bahwa Al-Quran itu betul-betul dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka lamun tiang pelinggih sami mangkin, ndeq piaq alasan, wah, ndeq, wah, pada berajah kanak, timaq Rasulullah, ndeq tao, ndeq dia jadi alasan. Umminya tiang pelinggih sami satu kekurangan. Umminya Rasulullah sebagai penguat kekuatan mukjizat. Nah, jadi ia ampoq ndeq tao berubah, ndeq tao terubah napi aran niki Al-Quran niki, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Wah, berjanji Allah Ta'ala ya jaga. Haka berembe-rembe ndeq rubah sampai saat niki ndeq tao terubah Al-Quran niki. Karena endah sopoq-sopoq kitab saq tao teapal isiq jutaan dengan, bukan ribuan malik, jutaan dengan. Enggak-enggak kitab saq tao teapal Al-Quran Al-Karim. Enggak-enggak kitab saq tao teapal secara utuh. Lamun Taurat, Injil, Zabur niki ndeq naraq dengan tao apal. Sengaq kemben, tetep araq revisi. Araq perubahan-perubahan. Lamun Al-Quran Al-Karim niki berembe-rembe entan yaq kedah ndeq yaq tao. Karena janji Allah, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Aneh, kebelo lain macam lain pelai. Nah, saq jelas, kembali jok pembahasan awal saq baruq tiang pelinggih sami, ujian akhir leq dunia, kenyengkan sakaratul maut, ujian awal untuk mengambil posisi alam akhirat. Apakah ashabul yamin atau ashabus shimal? Tu leq pengetuanan malaikat Mungkar dait Nakir. Mbe ente siapang diriq adeq tao bejawab, Ibu? Enggaq saq paling puin tejagaq mangkin, tejagaq sembahyang saq lima waktu. Insya Allah, lamun tuah jagaq sembahyang, lamun tuah jagaq amal ibadah-ibadah saq lainan endah sebagai penyempurna, inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah salatuhu. Saq pertama kali yaq tehisab, saq yaq teperitungang amal ibadah eraq jelo kiamat tipaq sopoq panjak sembahyang. Lamun solah sembahyang, selapuq amal ibadah solah. Lamun lengeq sembahyang, selapuq amal ibadah milu lengeq. Oleh sebab niki, sekali malik, silaq bekerise, tekerisaq sembahyang. Alhamdulillah, araq majelis pelinggih sami leq niki, tetap araq pembahasan fikih, berembe ndaq sembahyang, bijajarin pelinggih sami pun sampun menghafal metode niki, berembe cara ndaq sembahyang. Niki perkara yang luar biasa untuk napi adeq saq bau selamat dunia kanca akhirat. Yang terakhir, untuk tiang, nggih, dari tiang, untuk jelo niki, tiang sampaikan kepada pelinggih sami, napi pun ruen kondisi kehidupan leq dunia niki terkadang tidak terlepas leq sembahyang. Kehidupan seret idap ekonomi, sembahyang tekerisaq. Ure idap rumah tangga, sembahyang tekerisaq. Ndeq aman kance semeton jari, sembahyang tekerisaq. Ndeq lancar idap rizki usaha, sembahyang tekerisaq. Insya Allah, lamun tuah sembahyang tesolah, insya Allah rizkin tiaq solah, bijajarin tiaq solah, kehidupan dunia kanca akhirat tiaq solah. Sekedar niki, mudah-mudahan araq manfaat untuk dewek pribadi, untuk kita semua. Amin. Allahumma amin. Silaq ngiring akhiri dengan bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا وأنت راض عنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وأستاذنا ومشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم ارزقنا كمال التوفيق وخير الرفيق وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم اجعلنا وذريتنا وتلامذتنا من العلماء العاملين، واجعلنا من عبادك الصالحين، واجعلنا من أوليائك المقربين، واجعلنا من أهل جنتك جنة النعيم برحمتك يا أكرم الأكرمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. بسر أسرار الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. والله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.